Kuj tas siab veg. Ub, haib kawg yog. Ob rab kub haib kawg yog. Nrau zoo thiab as. Nyuj ej na yog. Nyuj ej na tus nej pom ntawm no na. Yog leej twg ho nyiam raug no los tos yawg tu kom es tus nkauj tshaj no ces tiv tauj hais yawg. Koj tus xov tooj li cas? Noob Xais. Tsis nco qab los? Cia tej hnub kom nco qab tso mam li tuaj noog koj tus xov tooj yom. Haib kawg yawg. Kuv pom caj dab ntug kiag ces loj nrog no, noj zaub zoo tiag tiag, plab ces tawg los tseem noj li. Zoo nraug kawg los yog. Tsis pub, ham pub tsis tsis. Tsis yog na, kuv hais pub tej es dab tsi ne qoob loo kom nws haib xwb, yog kuv ham na yog. Tau pub txhuv rau kwv tub. Muab sim tab sis noj tau tau. Tab koj tias yuav qhov twg los na? Mus os los? Ua cab tim tshav los xwb ntag los? Ua kuv hais kawg yog neb yuav yog 12 lab yog? Ua hais kawg yog. Cov leej twg pom es txaus siab no ces tiv tauj tau na. Tiam sis mas zaum no yawg tsis nco qab npawb xov tooj lawm thiab no ces nyob rau ntawm zos Thaj Vias Xais, Vias Thaj Sum. Pem koj paub tias tam sim no ces tus nyuj mus os ces pem mus kho ntes tsis muaj tus nrau li. Puas yog na? Tus no, cov xiab nyuj no puas yog? Koj hais tam sim no cov nyuj xa vas ces tuaj yuav tshai tshai peb cov tom peb xwb. Hais kawg ne yog ne. Ub, kuv mas kuv nyiam ob tug kub xwb, ob tug kub zoo heev yawg. Kub yiag thiab kub loj zoo nkauj. Tim pem peb ces cov nyuj tos xa vas ces ntshai ntshai peb tus tom peb xwb, vas tus nyiaj xwb ces nej tshee tshee kam coj tuaj nrau li.